Arfininngorneq aprilip aallaqqaataa ukioq 2000 Nunatta Atuagaateqarfiata ukiunik 75-inngortorsiorneranut atasumik atuakkiortut taalliortullu Ole Korneliussen, Moses Olsen, Hans Anton Lynge, Aqqaluk Lyngilu Katuap ineeraani oqallitsinneqarput. Aallarniisuuvoq Henriette Rasmussen qulequtaralugu Kalaallit kulturiat Amerikamiut Skandinaviamiullu akornanni. Oqallinneq akunnerit pingasut missiliorlugit sivisussuseqarpoq. Peqataasut oqaluttarfimmi saqqummeereeramik tusarnaartut apeqqutigisartagaat aallaavigalugit aamma oqallipput. Taava una apeqqutigimmagu kalaaliunissinneq qanoq angusaqarusuppisi? Taalliortartut atuakkiortartutut. Taanna piularmagu. Una uanga oqaatigissavara Ilumullimmi allarpassuarnik suliassaqarnanga taalliorneq atuakkiorneq piffissaqarfiginerulaartuukkit nuannaraluarpara aammalu nammineq suliarisimasakka oqaatsinut allanut nutserlugit aamma nunarsuarmioqatitsinnut saqqummersisinnaanissaanut piffissaqarnerulaartuuvoq. Tassa inuuninni naammassisaqalaarsimasut misigisimassagaluarpunga tamakku tungaatigut. Siullermik taanna Erik toqqapajaarluta apeqqutaa qanoruna sunaana siunertaralugu taanna isumaqarpunga akiuminaatsorujussuusoq, taamatut taalliortuuneq atuakkiortuunerlu sunarpiaanera nassuiaruminaatsuugami ila immaqa oqartoqarsinnaagaluarpoq arlaannik suliffeqartuuguma, ooriuteqarnerullungalu akissarsiaqarnerullungalu inuusimassagaluartunga. Kisianni taanna inuup ataasiakkaap inunngutsimini misigisani najoqqutaralugu ingerlatilertagaa soorlu timersortartoq aperineqarsinnaavoq sooruna taama naalliunnartigisumik timersortarput uffamas eqqissisimaarusaaginnaruk ajunnginnerussagaluartoq. Imaluunniit sooruna taalliorniaasattarput, imaluunniit atuakkiorniaasattarput inuussutiginiarsaralugillu taakkua uffamassa allamik suliffeqarsimasuuguit immaqa ullaakkut arfineq-pingasuninngaanniit sisamat tungaanut sulisarlutit taavalu angerlaraangavit tassavik suliniartarlutit. Una atuakkiortuuneq isumaqarpunga inuup ataasiakkaap pinngortitaanerminik pigisarimmagu taanna nassuiarneqarsinnaanngitsoq taavalu oqartoqarsinnaanani imatut imatullu 70-iliinissamut tungaanut atuakkat meterip affaa inereerniarlugit. Taamatut oqarneq ajornarpoq. Tassami uannuinnaq tunngavigalunga akisinnaavara taanna. Neriuppunga imatut oqarsinnaallunga nuannaralugu allakkaangama tassa ineraangami nuannertaqi. Taava tamatuma avataatigut qanoq isigineqarneri qanorlu soqutigineqartigineri aamma soqutigisorsuuneq ajorpakka. Uanga isumaqarpunga soorlu aallarniinni aamma oqartunga. Ulorianartorsiortutut oqaatsigut isigisinnaanngilakka. Ingerlaannaq qallunaatut oqaluutilersarpagut. Tassagooq ilaatigut oqartarput nukatsikkigut kalaallisut ilinniarnissatsiarsuaraluat taamaalillutik pinngitsoortittarlugu. Uagut qallunaatut pikkoriinnarsuarmik qallunaatuinnaq oqaluukkatsigit kalaallisut ilikkanngitsoorteqartarlugit. Taamaasimasinnaavoq. Tassa kisianni kalaaliinnanngoraangatta kalaallisut oqaluttarpugut. Kisianni taanna ippigineqartarmat tupiginngilara kalaallit sisamat pingasut issiakasillutik kalaallisuinnaq oqalussat qallunaarlu ataasertut qallunaatullu oqalulerlutik. Tassa. Taava taanna qallunaannguakasik immaqa kalaallisut ilikkaarusussinnaagaluarluni qamuuna ilummiut. Oqaatsini atorlugit oqaluunneqarnermi kalaallisut ilikkanngitsuugilluni aallartussaavoq qaqugugaluarnersoq. Taamaakkami kisianni. Taanna kalaallit oqaasiisa navianartorsiulernissaannik kinguneqartussatut uanga isiginngilara. Isumaqarama tassa ulluinnarni immitsinnut kalaallisut oqaluussinnaatilluta oqaatsigut navianartorsiortutut isiginngilakka. Taavali allanut peqarnersuarput taanna aamma aappaatigut iluaqutigiinnartarunarparput naak nukatsitsinermik kinguneqartaraluartoq. Soorlu kalaallit inuusaaserput, kulturerput, taassumalu avammut nittarsaannerusariaqarnera, ila soorlu uummarissianut uppernarsaatitut atorneratalu killeqanngissusia eqqarsaatigalugu eqqaalaarusukkinga ilikkarnikuusara, tassa tusarnikuusara soorlu qallunaat siulliit nunatsinnut tikittut taakku kalaallisut ilikkartorujussuusarnikuugamik, kalaallisullu oqallorissorujussuullutik aallartarlutik. Aamma uatsinni ataqqinnittuugamik assut assersuutigalugu soorlu tunniussaqarujussuarnikuupput uatsinnut atortussatsinnik ilinniartinnikuugamitsigut. Naqiterinermik, grammatikkilioqatigaluta, aviisiliornermik, assiliinermik ilinniartinnikuugamitsigut, taamaattumik aviisi aaki soorlu qangarsuaaniilli uagut nammineq pilersitarivarput pigalugulu. Una eqqaalaaginnarniarlugu William Talboteri aamma taamaattuugami qallunaaq assorujussuaq kalaallinut tapersersuillunilu ataqqinnittoq aamma assitigut ima. Taannaana oqalugiarnermini arlaanni oqarsimasoq: "Verden skal ikke civiliseres, den skal eskimoiseres." Taava Niili imaattoq eqqaariarmagu, Niili kuussuata taakkua kultureqartikkai. Asuli tusagara aamma assut alutorigakku. Mombasamiut, Kenyamiut asanninnilersaarutaat, imaakkami, imatut imaqarami, Niilip kuussua kuutsillugu asajuassallugu. Naak pikkugingaarakku takugakku Niilersuaq qanoq angitigisoq. Usornartoq taanna arnaq. Una apeqqut pingaaruteqartoq soorunalimi aamma Niilimut tunnganngitsuunngilaq tassami ilumoorpoq kulturi aammalu anersaakkut inuuneqarneq. Tassaavoq qallikkut inuuneqarnerup pilersitaa. Qallikkut inuunitta aalajangerpaa suunersugut kinaanersugullu. Qajartorallaratta umiamillu angallateqarallaratta taakkua aalajangiisuusorujussuupput. Kisianni qallikkut inuunerput aamma allanngoraluartoq, sivisungaatsiartumik sunnerneqarpugut manna tikillugu aatsigut immaqa. Aamma tamatuminnga tassalu taassuma kulturitoqqap angallannerup kulturiata, angallannik kulturitta pilersissimasaa taanna. Qamani tuaannarami qanorluunniit sunaluunniit eqqartoraluaraangatsigu. Taamaattumik eqqarsaatigisarpara kalaallit qallunaanik taama akoqartigaluta aatsigut ukiut 300-nngulerpagut. Taava naggueqatitsinnut inunnut allanut, soorlu immitsinnut assersuunniaraangatta, aamma oqaatigisartakkagut aamma eqqaalaarsinnaavugut kinaassuserput soorlu sumiinnersut ilaanni ujartoraangatsigu qallunaajunngilaq, taamaallaat una qallunaat passiannik allassimasoq danskiusugut ila. Taava ukununnga naggueqatitsinnut ilassinnikkutta taava kiuninngua ilisarisimalerutsigit taava oqassapput kalaallit ukua assorsuaq qallunaangasut, ileqquat Europamiorpalaartuugami. Taava uagut taakkua Akilinermiut aammalu Canadamiut Alaskamiullu taava oqarfigissavat ilissiuna tassa Amerikkarmiorpalaartusi tuluttuinnarlu oqalullusi. Taava ilaasa oqaatigisarpaat taakkunngoorukkua akiinermiut uatsinnik kinguarsimanerusut, imaat suna pissutigisarnerpaat. Taavalu uagut ilaannikkut isumaqartarluta taakkuninnga siuarsimanerulluta, immaqa illugut allatut, ima illugut GTU-p sanarisimaneri pissutigisimanerpai imaluunniit arnartagut Husonic Skolemi ilinniarsimaneri peqqutaasimasinnaanngorpoq, qallunaarpaluttunik nerisassiorsinnaammata naak puisip neqerigaluaraa sunaagaluarpalluunniit ila. Tamakkua tamaasa assigiinngissutigaagut. Ilumoorpoq. Kalaallip anersaava sunnerneqarsimammat ila allaat iisatsinninngaanniit. Taamaattumillu kinaassuserput aamma nalunanngitsuararsuusarpoq avataanik aperineqassagutta. Tassalu unaasoq ila inuit Kalaallit Nunaanninngaanneersut. Inuit kalaallinut imminnut oqassagutta kalaallisutaalluta akiinermi immaqa ilaasa tamanna paasilaarsinnaavaat, kalaaliusserput nalugamikku taamaallaat nunarput Kalaallit Nunaanni taaneqartartut nalunngilaat. Pissutsit allaanerusimagaluarpata immaqa namminersorneruleratta 79-imi inuit nunaanni aamma taariaannaasimagaluarparput. Kisianni taamaaliunngilagut pissutigalugu kalaaliunerput taanna allaassutigigatsigu. Apeqqutigineqarmat oqaatsit isumannaatitut nalilerneqarnerat. Massakkut isumaqartalerpunga pingaartumik ukiumi, ukiup affaani kingullermi kalaallit oqaasii pillugit oqallinneq tusagassiuutitigut tusarnaartarlugu atuartarlugulu oqaatsit qalliuniarnermut sakkugineqartalersut allaat Inatsisartut oqaluttarfianninngaanniit, tassa kulturimut tunngatillugu oqallinnerunngilaq, kisiannili oqaatsit kisiisa tunngavigalugit oqallinneruvoq, kiisalu aamma eqqaaniarneqartalerpoq atorfik tiguneqartussaq inummit kalaaliussanersoq imaluunniit qallunaavissanersoq, kisiannili eqqarsaatigineqartarani atorfiup pisariaqartikkaa inuup ilinniarsimanissaa atorfimut naleqquttumik. Taamaattumik eqqarsartarpunga immaqa ingasaatilerippput kalaallit oqaasii pillugit oqallinnerput allamut saakkiartuinnarmat. Eqqumigisarpakka kalaallit oqartut kalaaliussisoq ingasaanneqarsinnaasut. Uanga kalaaliussisara, kalaaliungaarama ingasaateriarfissaqanngilaq. Taamaattumik ingasaassinerup unaana maannakkut Hans Antu eqqaasaa tusagassiuutitigut allatigullu oqaatsit pillugit oqallinniarnerugaluaq allanut tamanut sannguteqattaarneqarnermut paatsiveerukkaluttuinnartoq, una pineqartoq unaannaagaluarami, parlamentini allani, nunani allaniittuni, nunap taassuma inuisa oqaasii atorlugit oqaluttarfik atorneqartarmata, taava nunatsinni aamma naleqqutissannginnersoq, aamma amerlanerpaat kalaaliugatta kalaallit oqaasii atorlugit oqaluttarfik atorneqartuuppat allamik naamik, ulluinnarni qallunaaq tulu kinaluunniit naapikkutsigu oqaatsinik oqallinnermut sangunavianngilagut, oqaasii atorlugit oqaluutissaqqaarparput, oqaluttarfiguna taanna immikkoqqissaaq oqallisigineqarniaraluartoq qallunaatut oqaqqusaajunnaarnermik allaat taagorlugu allamut sanguteqattaarneqarnerata paatsiveerutikkaatigut. Shakespeare, naluara taarserneqassanersoq tulunniluunniit atuakkiortunik arlaannaannilluunniit imaluunniit Aalo Kangermiu taarserneqassanersoq. Mathias Stocki atuakkiaa, imaat Aggu Lynge atuakkiaa, Otto Rosingip, Ole Brandtip atuakkiai taarserneqassanersut. Imaluunniit Hans Anton Lynge nutaamik saqqummiissanersoq inooqatigiinnermut oqaluttualiamik sallunik akuulerujorujussuarmik. Imaluunniit eqqarsaasersuutit nutaat allaassanersut, qaminngaarnerup nalaani susoqartarnersoq pissanganaraluaqaaq arlaata oqaluttuarisinnaassappagu. Soorlu tamakku eqqarsaatigalugit, ima uagut unammillersinnaasagut tassaapput ikittunik oqaillit. Tassalu kulturi taakkua imaattorniarutsigit, sælerisinniarutsigit, akiinermiunut unammillersinnaassavarput. Aammalu Atlanticup avannaani killerni Islandimiut, Savalimmiormiut, saamillu oqaasii arlaatigut kultureqatigigatsigit taama taakkua tamaasa Norgemiut aamma ilanngunneqarsinnaapput, kisianni imaat ukua oqaatsit taamannak tassa 50.000-ininngaanniit 100.000 sinnerlugit, imaat 200.000 killigalugit oqaasillit. Tassa taakkua atuakkiornikkut unammilligassagut. Taamaattumik atuakkiortunik uagut siunertaraarput siunissami taamatut unammilleqatigiinneq naligiinneq pilersinneqassappat taava pilersinneqartariaqartoq Atlanticup avannaani killiit atuakkiornikkut unammilleqatigiittarnerat tassaaneruvoq taanna nalilinniagassaq atuakkiornerinnaq, kulturip tamaat pinnagu kisianni atuakkiornerinnaq aallaavigissagaa. Aqqalu oqaasianut taakkua nangiutitulluunniit isummat taanna saqqummiukkusuppara tassa soorlu makkua naalakkersuinerup tungaagut qanoq iliorusunnerit, iliortariaqaraluarnerit, iliussamaarnerigalugit taakkua uanga paatsiveqartinnginnakkit ataatsimilluunniit attaviginianngilakka. Kisianniuna una soorlu oqaatsigut, kalaallit oqaasii atorlugit suliaqartuulluni. Tassani isumaqarama una kalaaliuneq, kalaaliuniarnersuaq neqitarivallaarnagu kisiannili taalliat, taalliagut, taalliakka, atuakkiakka qanoq torrallataatigineri taakkua pingaarnerpaajusut una kalaaliunera pingaarnerutinnagu kisiannili taalliakka atuakkiakkalu qanoq nunanut allamiunut unammillersinnaatigineri taanna isumaqarpunga pingaarnerusoq. Isumaqarpungalu taanna kalaallit oqaasii taama inunnik amerlanngitsigisunut atorneqaramik. Isumaqarpunga siunissami atanissaannut imaluunniit ataavarnissaannut tunngavik pitsaanerpaasersoq tassa qanoq torrallataatigisumik taalliortarneq, qanorlu torrallataatigisumik atuakkiortarneq. Kalaaliuneq pingaarnerutinnagu. Taava uanga soorsuaq ualermanna oqallinnerput pissarsiffigalugu tuataara. Taava una naggataatigut marlussuit oqaatiginiarpakka. Tassa qallunaat taalliortuata Halfdan Rasmussen taalliami ilaanni oqaatigisimavaa nunarsuarput mikisunnguakkuutaarluni aggugaavoq, ilai taaneqartarput naalagaaffiit, ilai nunasiat. Naalagaaffiit kultureqaramik nunasiat kultureqalersikkiartuaartarpaat naggataatigut ilisarsaajunnaartillugit. Altså, taanna qallunaatut immaqa nutsilaartuugukku sprogforbistring annertusiartortikkumanagu. For at undgå sprogforbistring accelererer, så vil jeg citere, hvad Halfdan Rasmussen har digtet. Vor jord består af jord i små partier, der kaldes stater eller kolonier. De første har kultur og kultiverer de sidste, til det ikke eksisterer. Neriuppunga tassa tassunga killissanngitsugut nunatsinni, taamaattorli ikikkaluarluta imminut piumassuseqarfigeqatigiinnitsigut, kinaassuserput, oqaatsigut, kulturerpullu pisarnermisuut ingerlajuassasoq. Aammalu una naggataatigut, naggaterpiaatigut, Innariittap issuagaa Tarni sumut toqqoravit? Neriuppunga aamma taanna aqqusaanngisaannarumaaripput qanortoq kalaallip tarninga anersaavalu siunissamittaaq ersarittuarit. Tassa uanga Uuli tuinnginnama, Uuli ataqqeqaara nuannaralugulu aamma suliaat tamaasa nuannaralugit. Kisianni Uuli kiffaanngissuseqarpoq naalakkersuinermullu akulerukkusunnani aamma tamanna ataqqisariaqarpoq. Kisianni uanga taamaaliunngitsoorsinnaanngilanga aamma politikeriunikuunera pillugu immaqa. Kisianni aamma inuunera tamaat naalakkersuinikkut isummertuartuunikuugama tamanna miserratigisinnaanagulu isummakka saqqummiukkaangakkit tamatigut naalakkersuinikkut arlaatigut kiminneqarsimasarput. Taamaattumik soorlu uangattaaq Morsisitut oqaannassuunga pissarsiffigeqaara uali manna oqallinneq. Aamma taamatut periarfissinneqarnerput assorujussuaq qutsatigerusullugu. Aamma ukua atuakkiortut taalliortullu peqatigisakka assorujussuaq nuannarivakka soorlu. Assigiinngissuserput aamma tassaniimmat aamma soorlu pissuseq ataaseq assigiinngitsuninngaanniit qiviarlugulu sammigatsigu assut tamanna pissarsinarivara. Kisianni tassa avatitsinniinninni angerlaqqinninni misigisimasakka tassaajuarsimapput kalaaliussusera qanoq pingaaruteqartigisoq uannut. Aammalu inunnut naapitannut qanoq pingaaruteqarsimatigisoq kalaaliunera, nammineq oqaaseqartuunera, avannaarsuani najugaqartuunera, avinngarusimasummiuunera, kulturera tamarmik pingaaruteqarsimavoq taakkununnga inunnut naapitannut immikkut. Pissutigalugu ikittuarannguugatta inuiaat soorlu uanga siornatigut ataasiarlungaluunniit eksotiskimik taaneqarnikuunngilanga avatitsinnut pillungalu misigilissuunga, nå, sunaaffa kalaaliuvutit, how exotic, oqassapput. Qaqutinnguungaaravit. Taava tassa aatsaat eqqarsalerpunga iluamik, nå ja, ikittuarannguugatta soorunalimi nassiumugassaanngilagut kalaallit uagut ikittuarannguugatta taamaammat takutitsilluarniarlanga imaluunniit arraa akisussaafferujussuarmik tunineqarpunga kalaaleqatikka sinnerlugillusooq tamaani arlaanniikkama. Tassa imaattoq. Nukittoqutsigit soorunali kinaassusera uanga tassaniiginnarpoq kalaaliujuaannarpunga kalaaliujuaannarumallungalu. Paasinarpoq nunarsuarmut avalassaarneq qanoq inummut sunniuteqarsinnaasimatigisoq, qanoq paasisaqarnartigisoq, qanoq isumassartaarnartigisoq. Aamma qularnanngitsumik atuakkiortut kikkulluunniit, taalliortut kikkulluunniit silarsuarmioqatitsinnut avalassaarunik pissarsiassaat annertoorsuussasut. Tamannalu pingaartumik inuusuttunut tamakkuninnga soqutigisalinnut assut kaammattuutissaqqipput. Isumaqarpunga qulequtaq una ullumikkut oqaatigisarput assorsuaq pingaaruteqartoq aammalu inissiisoq tassalu Kalaallit Nunaata nunarsuarmi assimi ersernera imaammat tassaasoq uagut nunarsuarmi Amerikap Avannaanut nunavissuarmut ilaagatta. Tassani kulturikkut aamma attaveqarluta annertuumik. Kisiannili nunasiaanikkut allatigullu oqaluttuaarneq eqqarsaatigalugu Danmarkimut atasimallunga taamaattumillu Skandinaviamut Europamullu aamma attaveqarluta. Taamaattumik taakkua kulturit marluk akornanniiginnanngilagut kisiannili nunarsuarmi imaat pissaanerit aammalu assigiinngitsutigut kulturit marluk aamma akornanniippugut. Taamaattumillu aamma piumaffigineqarnerput annertoorujussuulluni, isumaqarpungalu kalaallit kulturiminni ingerlatsinerat apeqqutaajuassasoq avataaninngaanniit akuerineqassanersugut kulturit taakkua akornanniilluta namminneq kulturitsinnik anersaalersuinerput taanna allanut inuiassuarnut aamma sunniutilimmik suaarutigisinnaassaneripput taanna apeqquterujussuuvoq. Kisianni Uanga isumaqarpunga kalaallit inissisimanera ullumikkut soorikkut pissanganartoqartoq annertoorpassuarnik minnerunngitsumik naggueqatitsinnut attaveqalernitsigut aamma Amerikap Avannaanut attaveqalernerput sakkortoorujussuummat oqaluttuarisaanermilu 300-nngulersuni Danmarkimut attaveqarnerput aammalu Danmarkimi, Danmarkip kunngeqarfiata iluani attaveqaatigut tassani aamma soorunalimi pingaaruteqarmata. Kisianni tamatigut qitiujuarpoq kalaallip imminut inuttut ilisimanera paasinninneralu tassaasoq kalaallisut nammineq inuiattut innuttaassuseqarneq, inuiaassuseqarneq. Tassaavoq kulturitta sorlaa Niilip kuussua. Qujanaq.